Oke, ketemu lagi sama gue Nadia MP. Lagi ada teman-teman dari anak-anak skuter tanpa nama nih. Sebelah kanan gue sudah ada Hamim. Halo Hamim. Di sebelah sana ada Aka. Halo. Dan yang satu lagi siapa namanya? Dinar Candy. Oke, gue mau nanya-nanya tentang skuter tanpa nama sama kalian ya. Menurut kalian nih, skuter tanpa nama itu adalah sebuah komunitas kah atau sebuah keluarga kah? Silakan, Hamim yang menjelaskan. Kalau menurut gua sih skuter tanpa nama itu adalah komunitas di dalam keluarga. Komunitas yang ada di dalam keluarga. Iya. Itu doang. Kalau menurut Aka, gimana sih skuter tanpa nama itu? Ya mungkin nggak beda jauh sama Hamim. Sebuah komunitas yang bisa dibilang keluarga kecil dari hobi yang sama, bisa menjadi sahabat dan keluarga di luar keluarga aslinya. Oke. Kalau menurut Dinar, Ya. apa tuh skuter tanpa nama? Tempat berkumpul, arium, Siap. bersilaturahmi. Siap, tapi bukan seeran. Boleh dibilang CR. Karena tempat berkumpul. Terus? Udah? Udah. Itu doang? Oke. Terus kesan pesan kalian buat skuter tanpa nama ke depannya seperti apa sih? Lebih menjadi keluarga aja. Lebih menjadi keluarga. Semakin banyak tali silaturahminya. Oke. Absolut. Terus? Absolut. Hai. Terus kalau menurut kalian ya, misalnya gue nih sebagai anak baru dan gue tertarik banget buat masuk skuter tanpa nama, ada ospek kah atau ada persyaratan khusus kah untuk menjadi anggota dari skuter tanpa nama ini? Kalau di kita tuh ospek nggak ada. Gak ada ospek berarti ya? Bukan kuliah soalnya. Takutnya kan masuk ke komunitas ada ospek atau misalnya harus Bahkan ngapain? di kita kalau nggak punya motor Vespa juga bisa ikutan gabung, main-main dulu sama kita, motoran, beli bareng. Nanti juga kan beli sendiri dia. Kalau udah nyaman kan enak beli sendiri. Terus kalau kan Nadia pernah ikut gathering nih ya, pernah ikut gathering waktu itu. Sebenarnya gue tuh udah dianggap masuk skuter tanpa nama atau misalnya ya lu cuma main doang berarti, atau misalnya gue harus ikut ngumpul terus-terusan baru gue dianggap sebagai skuter tanpa nama. Ada persyaratan kayak gitu-gitunya nggak sih? Mungkin nanti juga dengan sendirinya kalau ikut sering kumpul atau gimana kan jadi ke bawah suasana berpestanya. Oh, siap. Sama lebih ke keluarganya juga lebih kenal satu sama lain kalau kita kayak gitu. Siap. Berarti tidak ada syarat khusus. Kalau kalian bukan anak Vespa atau misalnya kalian juga nggak punya Vespa, boleh gabung berarti ya? Boleh dong. Oke. Terus apa lagi yang mau gue tanyain sama kalian ya? Kalau selama ini di anak-anak Vespa sendiri ada yang istilahnya, gue nggak mau mengompori, cuma maksudnya ini orang yang paling aing tunggu maksudnya buat si maskot iya nu bodor atau yang ada nggak sih, atau emang ya udah lamun ngumpul sama garoblo KB gitu? Ya itu juga namanya kan skuter tanpa nama, kalau disingkat itu namanya jadi setan. Setan. Kodrat setan kan lebih ke gimana ya, karuan lah, nggak jelas. Tapi tetap dalam satu tujuan, Siap. berpespa, Vespa. berbudaya, Dan sama apa satu rasa bersahabat. bermartabat kalau saya kira. Bermartabat. Oke. Sebenarnya tapi ada terorganisir kan, ada ketua, ada ini gitu kan, ada. Ada. Karena kan ini gue lagi kebetulan kenapa gue ada di sini sama anak-anak skuter tanpa nama ini, lagi ada pembuatan video untuk menuju ke safety road, dimana kalian ini adalah komunitas yang dianggap terpilih untuk menunjukkan kalian tuh sebagai panutan nih sama komunitas-komunitas lain. mau Panutanku Asia. Entah itu riders atau entah itu nanti pengemudi yang lain, anak-anak muda yang milenial yang sekarang kebanyakan ya, kalau anak-anak milenial sekarang kan lu mau gaya lu naik Vespa misalnya gitu kan. Ini menurut kalian nih, lu udah pantas belum sih maksudnya untuk dianggap seperti itu, untuk menjadi panutan orang lain, atau misalnya ya
Ya kalau menurut gue sih ya itu kan sudut pandang si orangnya atau gimana, terserah lu. Silakan Hamim. Lebih ke masing-masing orangnya sih kalau kata aku, melihat kita itu kayak gimana. Kalau saya sama anak-anak sih, kita jadi pelopor Vespa klasik sama modern itu baru istilahnya baru pertama kali komunitas di Kabupaten Karawang itu ada. Biasanya kan dua tak Vespanya kan metik. Kalau kita tuh sama-sama. Oh. Jadi ya Modern ada, klasik ada. Iya. Sejauh ini udah pada pergi kemana yang paling jauh deh? Kalian udah kemana? Kalau yang paling jauh sih kemarin teman-teman ada yang ke Bali, ke Jawa Timur. Motor yang paling sering rusak? Motor yang paling sering rusak itu motor saya juga sering rusak. Setiap bulan pasti aja pengeluaran ada lah. Atau yang pada saat lagi di jalan lu pas nih motor hati-hati nih pasti mogok soalnya, ada nggak? Kalau kayak gitu sih, Kalau kayak gitu pasti ada aja. rata semuanya. Namanya Semua ya? namanya Iya. masalah, nggak ada yang tahu. Oh, oke. Namanya Tapi Vespa kan masalahnya, motor masalah di perjalanan itu biasanya yang paling ditunggu-tunggu buat anak-anak Vespa saat touring. Bakal jadi momen soalnya. Momen, tua. Betul sekali. Oh, gila ya maksudnya. karena momen itu nggak bakal bisa dibeli. Betul. Sama pacaran tuh sama anak-anak Vespa kali. Iya, aman deh. Soalnya dia setia, dia kan mau sebejat apapun tuh motor bakal tetap diurus. Dia tidak mencari yang baru tapi dia Menyeleksi lah. Menyeleksi. Gokil. Tapi tidak murahan juga, betul? Tidak lah. Yang murahan. Tidak ada yang murahan. Mahalan. Skuter nama-nama ini kebetulan komunitas yang gue kenal baik dan sudah lama juga bekerja sama dengan tim gue, entah itu di Raja Dega, entah itu nanti di syuting atau dimanapun itu pasti bakal berkolaborasi terus sama mereka. Amin. Amin. Acara yang dekat-dekat ini nih yang kalian bakal datengin atau misalnya kalian buat apa? Paling Paham jadi dari 1 bulan sekarang, setiap tahun kan rutinitas kita itu ada gathering tahunan. dan Ya. anniversary mungkin. Anniversary. Kira-kira gue bakal diajak lagi nggak nih? Diajak lah. Diajak. Semuanya boleh bergabung sama kita. Diajak ya? Iya lah. Kabehan. Terus nanti gue naik motor siapa? Naik motor yang ini aja yang kosong. Siap ya? Tapi jangan ledekin gue lagi dong. Karena Aing numpang Riwana, jadi waktu itu Namanya anak setan, ya pasti namanya ledek-ledekan. pasti ya. Jadi jangan pundung, Iya. Terapi mental dikit tapi lah. mental dikit. Kalau event di luar komunitas sih yang dekat-dekat sini ada Moods March of Mayday. the Mood, Moods Mayday itu event Vespa. Vespa ya? Itu di Bandung biasanya. Waktu kemarin Bandung, ya? Jakarta juga. Oh ada Bandung Jakarta. Biasanya yang paling ditunggu-tunggu sama anak-anak Vespa. Bandung. Vespa Indonesia. Gue pengen dong kali-kali ikut, biar nanti kita masukin konten lagi nih. Boleh. Boleh. Gue mencari konten. Oke, nanti berarti tunggu nih, kita bakal datang ke acara Mars March of the Mood yang paling dekat. of the Moon. Tanggal berapa? Udah tahu belum? Kalau namanya kan March of the Mood, Berarti Maret. Maret, kira-kira Maret sama akhir Februari sekarang lah. Itu nanti di acara itu tuh sebenarnya ada apa aja sih? Kenapa anak-anak Vespa itu pengen semua apa atau pengen banget datang ke acara itu tuh sebenarnya ada apa gitu di dalam acara? Tahu saya itu intinya yang pertama itu silaturahmi antar komunitas, bisa dibilang sih se-Indonesia. Se-Indonesia ya? Mungkin jadi event tahunan juga yang dilaksanakan sama Beat Boys. Nah, kalau itu kan acara yang se-Indonesia. Kalau misalnya acara yang tahunannya mereka tuh kan ada acara skuter tanpa nama anniversary ya? Iya betul. Yang kemarin tuh baru diadakan di Jadi Habit Coffee. Nah, untuk yang tahun sekarang nih, prepare-nya sudah lebih matang kah atau bakal di mana kira-kira? Soalnya sejujurnya acara skuter tanpa nama ini kalau menurut gua buat tim sponsor merapat deh. Soalnya pasti bakal rame banget. Datang ya masa lo nggak perlu mikirin lagi. Terus konten-konten acaranya juga pasti asik-asik dan mereka juga waktu yang pas itu yang kapan ya, yang dia pasar besi itu mereka ada charity-nya juga. Jadi skuter tanpa nama ini tidak hanya mementingkan untuk event mereka tapi juga ada charity. Waktu itu charity-nya ke
ke SLB, anak-anak sekolah luar biasa. disabilitas kayak gitu. anak-anak disabilitas. Jadi buat kalian yang emang mau, Kak, aku mau dong yayasan aku misalnya berkolaborasi dengan skuter tanpa nama, atau Kak, aku mau nih sponsorin buat acara skuter tanpa nama, atau mau menyumbangkan uang kalian untuk anak-anak disabilitas atau yayasan yang lainnya, silakan langsung aja merapat ke anak-anak skuter tanpa nama. Nanti gua kasih kontaknya di deskripsi ini. Itu aja. Ada lagi nggak yang kalian mau sampaikan buat anak-anak milenial untuk safety road? Gimana, Hamim? Kalau dari saya tetap taat peraturan di jalan, kebut-kebutan janganlah, kalau bisa tetap helm nomor 1 sama surat-surat dilengkapi. Surat-surat dilengkapi. Ya. Kalau dari lu gimana? Mungkin untuk kelengkapan motor, surat-surat yang pokoknya safety buat diri sendiri dan saling menghormati pengguna jalan lainnya. Terima kasih. Dari Dinar? Mungkin sama. Gitu doang. Ya. Rada males bacot kayaknya anak. Ya udah deh, gitu aja ya. Gue Nadia MP. Sampai jumpa lagi nanti, sampai ketemu di konten acara selanjutnya. See you. Thank you skuter lama-lama. Salam jempol kejepit.